uposathakhandhakaṃ. Tena samayena Buddho bhagavā Rājagahe viharati Gijjhakūṭe pabbate. Tena kho pana samayena aññatitthiyā paribbājakā cātuddase paṇṇarase aṭṭhamiyā ca pakkhassa sannipatitvā dhammaṃ bhāsanti. Te manussā upasaṅkamanti dhammassavanāya. Te labhanti aññatitthiyāsu paribbājakesu pemaṃ, labhanti pasādaṃ, labhanti aññatitthiyā paribbājakā pakkhaṃ. Atha kho rañño Māgadhassa seniyassa Bimbisārassa rahogatassa paṭisallīnassa evaṃ cetaso parivitakko udapādi: Etarahi kho aññatitthiyā paribbājakā cātuddase paṇṇarase aṭṭhamiyā ca pakkhassa sannipatitvā dhammaṃ bhāsanti. Te manussā upasaṅkamanti dhammassavanāya. Te labhanti aññatitthiyāsu paribbājakesu pemaṃ, labhanti pasādaṃ, labhanti aññatitthiyā paribbājakā pakkhaṃ. Yannūna ayyāpi cātuddase paṇṇarase aṭṭhamiyā ca pakkhassa sannipateyyunti. Atha kho rājā Māgadho seniyo Bimbisāro yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho rājā Māgadho seniyo Bimbisāro bhagavantaṃ etadavoca: Idamayhaṃ bhante rahogatassa paṭisallīnassa evaṃ cetaso parivitakko udapādi: Etarahi kho aññatitthiyā paribbājakā cātuddase paṇṇarase aṭṭhamiyā ca pakkhassa sannipatitvā dhammaṃ bhāsanti. Te manussā upasaṅkamanti dhammassavanāya. Te labhanti aññatitthiyāsu paribbājakesu pemaṃ, labhanti pasādaṃ, labhanti aññatitthiyā paribbājakā pakkhaṃ. Yannūna ayyāpi cātuddase paṇṇarase aṭṭhamiyā ca pakkhassa sannipateyyunti. Sādhu bhante, ayyāpi cātuddase paṇṇarase aṭṭhamiyā ca pakkhassa sannipateyyunti. Atha kho bhagavā rājānaṃ Māgadhaṃ seniyaṃ Bimbisāraṃ dhammiyā kathāya sandassesi samādapesi samuttejesi sampahaṃsesi. Atha kho rājā Māgadho seniyo Bimbisāro bhagavatā dhammiyā kathāya sandassito samādapito samuttejito sampahaṃsito uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā pakkāmi. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Anujānāmi bhikkhave cātuddase paṇṇarase aṭṭhamiyā ca pakkhassa sannipatitunti. Tena kho pana samayena bhikkhū bhagavatā anuññātaṃ cātuddase paṇṇarase aṭṭhamiyā ca pakkhassa sannipatitunti cātuddase paṇṇarase aṭṭhamiyā ca pakkhassa sannipatitvā tuṇhī nisīdanti. Te manussā upasaṅkamanti dhammassavanāya. Te ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kathaṃ hi nāma samaṇā sakyaputtiyā cātuddase paṇṇarase aṭṭhamiyā ca pakkhassa sannipatitvā tuṇhī nisīdissanti? Seyyathāpi mūghasūkarā, nanu nāma sannipatitehi dhammo bhāsitabboti. Assosuṃ kho bhikkhū tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ. Atha kho te bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Anujānāmi bhikkhave cātuddase paṇṇarase aṭṭhamiyā ca pakkhassa sannipatitvā dhammaṃ bhāsitunti. Atha kho bhagavato rahogatassa paṭisallīnassa evañcetaso parivitakko udapādi: Yannūnāhaṃ yāni mayā bhikkhūnaṃ paññattāni sikkhāpadāni, tāni nesaṃ pātimokkhuddesam anujāneyyaṃ, so nesaṃ bhavissati uposathakammanti. Atha kho bhagavā sāyannasamayam paṭisallānā vuṭṭhito etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi: Idameyyaṃ bhikkhave rahogatassa paṭisallīnassa evañcetaso parivitakko udapādi: Yannūnāhaṃ yāni mayā bhikkhūnaṃ paññattāni sikkhāpadāni, tāni nesaṃ pātimokkhuddesam anujāneyyaṃ, so nesaṃ bhavissati uposathakammanti. Anujānāmi bhikkhave pātimokkhaṃ uddisituṃ. Evañca pana bhikkhave uddisitabbaṃ: Byattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvīkareyya. Asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvīkareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvīkātabbā, āvīkatā hissa phāsu hotīti. Pātimokkhanti. Ādimetaṃ mukhametaṃ pamukhametaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ, tena vuccati pātimokkhanti. Āyasmantoti. Piyavacanametaṃ, garuvacanamettaṃ, sagāravasappatissavādivacanametaṃ āyasmantoti. Uddisissāmīti. Ācikkhissāmi, desissāmi, paññapessāmi, paṭṭhapessāmi, vivarissāmi, vibhajissāmi, uttānīkarissāmi, pakāsissāmi. Tanti pātimokkhaṃ vuccati. Sabbeva santāti. Yāvatikā tassā parisāya therā ca navā ca majjhimā ca, ete vuccanti sabbeva santāti. Sādhukaṃ suṇomāti. Aṭṭhikatvā manasikatvā sabbacetasā samannāharāma. Manasikaromāti. Ekaggacittā avikkhittacittā avisāhaṭacittā nisāmema. Yassa siyā āpattīti. Therassa vā navassa vā majjhimassa vā pañcannaṃ vā āpattikkhandhānaṃ aññatarā āpatti, Sattānaṃ vā āpattikkhandhānaṃ aññatarā āpatti. So āvikareyya-ti, so deseyya, so vivareyya, so uttānīkareyya, so pakāseyya, saṅghamajjhe vā gaṇamajjhe vā ekapuggale vā. Asanti nāma āpatti anajjhāpannā vā hoti āpajjitvā vā vuṭṭhitā. Tuṇhī bhavitabbanti, adhivāsetabbaṃ, na byāharitabbaṃ. Parisuddhāti vedissāmīti, jānissāmi, dhāressāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hotīti, yathā ekena eko puṭṭho byākareyya, evamevaṃ tassā parisāya jānitabbaṃ maṃ pucchatīti, evarūpā nāma parisā bhikkhuparisā vuccati. Yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hotīti, sakimpi anusāvitaṃ hoti, dutiyampi anusāvitaṃ hoti, tatiyampi anusāvitaṃ hoti. Taramānoti jānamāno sañjānamāno. Santi nāma āpatti ajjhāpannā vā hoti āpajjitvā vā avuṭṭhitā. Nāvikareyyāti, na deseyya, na vivareyya, na uttānīkareyya, na pakāseyya, saṅghamajjhe vā gaṇamajjhe vā ekapuggale vā. Sampajānamusāvādassa hotīti, sampajānamusāvāde kiṃ hoti? Dukkaṭaṃ hoti. Antarāyiko dhammo vutto bhagavatā-ti. Kissa antarāyiko? Paṭhamassa jhānassa adhigamāya antarāyiko. Dutiyassa jhānassa adhigamāya antarāyiko. Tatiyassa jhānassa adhigamāya antarāyiko. Catutthassa jhānassa adhigamāya antarāyiko. Jhānānaṃ vimokkhānaṃ samādhīnaṃ samāpattīnaṃ nekkhammānaṃ nissaraṇānaṃ pavivekānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ adhigamāya antarāyiko. Tasmāti taṃ kāraṇā. Taramānenāti jānamānena sañjānamānena. Visuddhāpekkhenāti vuṭṭhātukāmena visujjhitukāmena. Santi nāma āpatti ajjhāpannā vā hoti āpajjitvā vā avuṭṭhitā. Āvikātabbāti āvikātabbā saṅghamajjhe vā gaṇamajjhe vā ekapuggale vā. Āvikatā hissa phāsu hotīti. Kissa phāsu hoti? Paṭhamassa jhānassa adhigamāya phāsu hoti. Dutiyassa jhānassa adhigamāya phāsu hoti. Tatiyassa jhānassa adhigamāya phāsu hoti. Catutthassa jhānassa adhigamāya phāsu hoti. Jhānānaṃ vimokkhānaṃ samādhīnaṃ samāpattīnaṃ nekkhammānaṃ nissaraṇānaṃ pavivekānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ adhigamāya phāsu hotīti. Tena kho pana samayena bhikkhu bhagavatā pātimokkkhuddeso anuññātoti. Devasikaṃ pātimokkhaṃ uddisanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave Devasikaṃ pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ. Yo uddiseyya āpattidukkatassa, anujānāmi bhikkhave uposathe pātimokkhaṃ uddisitunti. Tena kho pana samayena bhikkhu bhagavatā uposathe pātimokkkhuddeso anuññātoti. Pakkhassa tikkhattuṃ pātimokkhaṃ uddisanti. Cātuddase paṇṇarase aṭṭhamiyā ca pakkhassa bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave pakkhassa tikkhattuṃ pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ. Yo uddiseyya āpattidukkatassa, anujānāmi bhikkhave sakiṃ pakkhassa cātuddase vā paṇṇarase vā pātimokkhaṃ uddisitunti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū yathāparisāya pātimokkhaṃ uddisanti. Sakāyasakāyaparisāya bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave yathāparisāya pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ. Sakāyasakāyaparisāya yo uddiseyya āpattidukkatassa, anujānāmi bhikkhave samaggānaṃ uposathakammanti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā paññattaṃ samaggānaṃ uposathakammanti. Kittāvatā nu kho sāmaggī hoti yāvatā ekāvāso udāhu sabbā paṭhavīti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave ettāvatā sāmaggī yāvatā ekāvāsoti. Tena kho pana samayena āyasmā mahākappino Rājagahe viharati maddhakucchismiṃ migadāye. Atha kho āyasmato mahākappinassa rahogatassa paṭisallīnassa evañcetaso parivitakko udapādi: Gaccheyyaṃ vāhaṃ uposathaṃ, na vā gaccheyyaṃ, gaccheyyaṃ vāhāsaṅghakammaṃ, na vā gaccheyyaṃ, attakkhvāhaṃ visuddho paramāya visuddhiyāti. Atha kho bhagavā āyasmato mahākappinassa cetasā cetoparivitakkamaññāya seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva gijjhakūṭe pabbate antarahito maddhakucchismiṃ migadāye āyasmato mahākappinassa pamukhe pāturahosi. Nisīdi bhagavā paññatte āsane. Āyasmāpi kho mahākappino bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho āyasmantaṃ mahākappinaṃ bhagavā etadavoca: Nanu te kappina rahogatassa paṭisallīnassa evañcetaso parivitakko udapādi: Gaccheyyaṃ vāhaṃ uposathaṃ, na vā gaccheyyaṃ, gaccheyyaṃ vāhaṃ saṅghakammaṃ, na vā gaccheyyaṃ, attakkhvāhaṃ visuddho paramāya visuddhiyāti. Evaṃ bhante, tumhe ce brāhmaṇā uposathaṃ na sakkarissatha, na garukarissatha, na mānessatha, na pūjessatha. Atha ko carahi uposathaṃ sakkarissati, garukarissati, mānessati, pūjessati? Gacchataṃ brāhmaṇa uposathaṃ, mā no agamāsi, gaccheva saṅghakammaṃ, mā no agamāsīti. Evaṃ bhanteti kho āyasmā mahākappino bhagavato paccassosi. Atha kho bhagavā āyasmantaṃ mahākappinaṃ dhammiyā kathāya sandassetvā samādapetvā samuttejetvā sampahaṃsetvā Seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva maddhakucchismiṃ migadāye āyasmato mahākappinassa pamukhe antarahito gijjhakūṭe pabbate pāturahosi. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā paññattaṃ ettāvatā sāmaggī yāvatā ekāvāsoti. Kittāvatā nu kho ekāvāso hotīti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave sīmaṃ sammaṇṇituṃ. Evañca pana bhikkhave sammaṇṇitabbā. Paṭhamanimittā kittetabbā. Pabbatanimittaṃ pāsāṇanimittaṃ vananimittaṃ rukkhanimittaṃ magganimittaṃ vammikanimittaṃ nadīnimittaṃ udakanimittaṃ. Nimitte kittetvā byattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā samantā nimittā kittitā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammaṇṇeyya, samānasaṃvāsaṃ ekūposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā samantā nimittā kittitā, saṅgho etehi nimittehi sīmaṃ sammaṇṇanti samānasaṃvāsaṃ ekūposathaṃ. Yassāyasmato khamati etehi nimittehi sīmāya sammuti samānasaṃvāsāya ekūposathāya, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammatā sīmā saṅghena etehi nimittehi samānasaṃvāsā ekūposathā. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū bhagavatā sīmāsammuti anuññātāti. Atimahatiyo sīmāyo sammaṇṇanti, catuyojanikāpi pañcayojanikāpi chayojanikāpi bhikkhū uposathaṃ āgacchantā uddissamānepi pātimokkhe āgacchanti, udditthamatteti āgacchanti, antarāpi parivasanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave atimahatī sīmā sammaṇṇitabbā, catuyojanikā vā pañcayojanikā vā chayojanikā vā. Yo sammaṇṇeyya, āpatti dukkaṭassa. Anujānāmi bhikkhave tiyojanaparamaṃ sīmaṃ sammaṇṇitunti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū nadīpāraṃ sīmaṃ sammaṇṇanti, uposathaṃ āgacchantā bhikkhūpi vuyyanti, pattāpi vuyyanti, cīvarānipi vuyyanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave nadīpāraṃ sīmā sammaṇṇitabbā. Yo sammaṇṇeyya, āpatti dukkaṭassa. Anujānāmi bhikkhave yathassa dhuvanāvā vā dhuvasetu vā evarūpaṃ nadīpāraṃ sīmaṃ sammaṇṇitunti. Tena kho pana samayena bhikkhū anuparivēniyaṃ pātimokkhaṃ uddissanti, asaṅketena āgantukā bhikkhū na jānanti kattha vā ajjuposatho karīyissatīti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave anuparivēniyaṃ pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ asaṅketena. Yo uddiseyya, āpatti dukkaṭassa. Anujānāmi bhikkhave uposathāgāraṃ sammaṇṇitvā uposathaṃ kātuṃ. Yaṃ saṅgho ākaṅkhati vihāraṃ vā aḍḍhayogaṃ vā pāsādaṃ vā ammiyaṃ vā guhaṃ vā, Evañca pana bhikkhave sammannitabbaṃ. Vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho itthannāmaṃ vihāraṃ uposathāgāraṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho itthannāmaṃ vihāraṃ uposathāgāraṃ sammannanti. Yassāyasmato khamati itthannāmassa vihārassa uposathāgārassa sammuti, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammato saṅghena itthannāmo vihāro uposathāgāraṃ, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse dve uposathāgārāni sammatāni honti. Bhikkhū ubhayattha sannipatanti. Idha uposatho karīyissati, idha uposatho karīyissatīti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Na bhikkhave ekasmiṃ āvāse dve uposathāgārāni sammannitabbāni. Yo sammanneyya, āpattidukkatassa. Anujānāmi bhikkhave, ekaṃ samūhanitvā ekattha uposathaṃ kātuṃ. Evañca pana bhikkhave samūhantabbaṃ. Vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho itthannāmaṃ uposathāgāraṃ samūhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Saṅgho itthannāmaṃ uposathāgāraṃ samūhanti. Yassāyasmato khamati itthannāmassa uposathāgārassa samugghāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samūhataṃ saṅghena itthannāmaṃ uposathāgāraṃ, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse atikhudدakaṃ uposathāgāraṃ sammataṃ hoti. Tadā uposathe mahābhikkhusaṅgho sannipatito hoti. Bhikkhū asammatāya bhūmiyā nisinnā pātimokkhaṃ assosuṃ. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā paññattaṃ uposathāgāraṃ sammannitvā uposatho kātabboti. Mayañchamma asammatāya bhūmiyā nisinnā pātimokkhaṃ assosumha. Kato nu kho amhākaṃ uposatho, akato nu khoti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Sammatāya vā bhikkhave bhūmiyā nisinno, asammatāya vā yato pātimokkhaṃ suṇāti, kato vassa uposatho. Tena hi bhikkhave saṅgho yāvamahantaṃ uposathapamukaṃ ākaṅkhati, tāvamahantaṃ uposathapamukaṃ sammannatu. Evañca pana bhikkhave sammannitabbaṃ. Paṭhamaṃnimittā kittetabbā. Nimitte kittetvā vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā samantā nimittā kittitā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho etehi nimittehi uposathapamukaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yāvatā samantā nimittā kittitā. Saṅgho etehi nimittehi uposathapamukhaṃ sammannati. Yassāyasmato khamati etehi nimittehi uposathapamukhassa sammuti, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etehi nimittehi uposathapamukhaṃ khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadapuposathe navakā bhikkhū paṭhamataraṃ sannipatitvā na tāva therā āgacchantīti pakkamiṃsu. Uposatho vikalo ahosi. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave, tadapuposathe therehi bhikkhūhi paṭhamataraṃ sannipatitunti. Tena kho pana samayena Rājagahe sambahulā āvāsā samānasīmā honti. Tattha bhikkhū vivadanti: Amhākaṃ āvāse uposatho karīyatu, amhākaṃ āvāse uposatho karīyatūti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Idha pana bhikkhave sambahulā āvāsā samānasīmā honti. Tattha bhikkhū vivadanti: Amhākaṃ āvāse uposatho karīyatu, amhākaṃ āvāse uposatho karīyatūti. Tehi bhikkhave bhikkhūhi sabbeheva ēkajjhaṃ sannipatitvā uposatho kātabbo. Yattha vā pana thero bhikkhu viharati, tattha sannipatitvā uposatho kātabbo. Nattheva vaggena saṅghena uposatho kātabbo, yo kareyya āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena āyasmā Mahākassapo Andhakavindā Rājagahaṃ uposathaṃ āgacchanto antarā magge nadiṃ taranto manaṃ vūḷho ahosi. Cīvarānissa allāni. Bhikkhū āyasmantaṃ Mahākassapaṃ etadavocuṃ: Kissa te āvuso cīvarāni allānīti. Idāhaṃ āvuso Andhakavindā Rājagahaṃ uposathaṃ āgacchanto antarā magge nadiṃ taranto manamhi vūḷho, tena me cīvarāni allānīti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Yā sā bhikkhave saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmanticīvarena avippavāsaṃ sammannatu. Evañca pana bhikkhave sammannitabbā, vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmanticīvarena avippavāsaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekuposathā, saṅgho taṃ sīmanticīvarena avippavāsaṃ sammannati. Yassāyasmato khamati etissā sīmāyati cīvarena avippavāsāya sammuti, so tuṇhassa, yassa nakkhamati, so bhāseyya. Sammatā sā sīmā saṅghena ticīvarena avippavāsā, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Tena kho pana samayena bhikkhū bhagavatā ticīvarena avippavāsasammuti anuññātāti antaraghare cīvarāni nikkhipanti. Tāni cīvarāni nassantipi ḍayyantipi uṇdūrehipi khajjanti. Bhikkhū duccolā honti lūkhacīvarā. Bhikkhū evamāhaṃsu: Kissa tumhe āvuso ducchoḷālokacīvarāti. Idamayaṃ āvuso bhagavatā ticīvarena avippavāsa sammuti anuññātāti. Antaraghare cīvarāni nikkhipemma. Tāni cīvarāni naṭṭhānipi daḍḍhānipi unḓūrehipi khāyitāni. Tena mayaṃ ducchoḷālokacīvarāti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Yā sā bhikkhave saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekauposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammannatu, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca. Evañca pana bhikkhave sammannitabbā, vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekauposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammanneyya, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekauposathā, saṅgho taṃ sīmaṃ ticīvarena avippavāsaṃ sammannati, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, yassāyasmato khamati etissā sīmāya ticīvarena avippavāsāya sammuti, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammatā sā sīmā saṅghena ticīvarena avippavāsā, ṭhapetvā gāmañca gāmūpacārañca, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Sīmaṃ bhikkhave sammannantena paṭhamaṃ samānasaṃvāsasīmā sammannitabbā, pacchā ticīvarena avippavāso sammannitabbo. Sīmaṃ bhikkhave samūhanantena paṭhamaṃ ticīvarena avippavāso samūhantabbo, pacchā samānasaṃvāsasīmā samūhantabbā. Evañca pana bhikkhave ticīvarena avippavāso samūhantabbo, vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samūhaneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yo so saṅghena ticīvarena avippavāso sammato, saṅgho taṃ ticīvarena avippavāsaṃ samūhanti, yassāyasmato khamati etassa ticīvarena avippavāsassa samugghāto, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Samūhato so saṅghena ticīvarena avippavāso khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Evañca pana bhikkhave samānasaṃvāsasīmā samūhantabbā, vyattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekauposathā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho taṃ sīmaṃ samūhaneyya, samānasaṃvāsaṃ ekauposathaṃ, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, yā sā saṅghena sīmā sammatā samānasaṃvāsā ekauposathā, Saṅgho taṃ sīmaṃ samohanti samānasaṃ vāsaṃ ekuposathaṃ. Yassāyasmato khamati etissā sīmāya samānasaṃ vāsāya ekuposathāya samuggāto, so tuṇhassa. Yassa nakkhamati, so bhāseyya. Samohatā sā sīmā saṅghena samānasaṃ vāsā ekuposathā, khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Asammatāya bhikkhave sīmāya aṭṭhapitāya yaṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati, yā tassa gāmassa vā gāmasīmā, nigamassa vā nigamasīmā, ayaṃ tattha samānasaṃ vāsā ekuposathā. Agāmake ce bhikkhave araññe samantā sattabbhantarā, ayaṃ tattha samānasaṃ vāsā ekuposathā. Sabbā bhikkhave nadī asīmā, sabbo samuddo asīmo, sabbo jātassaro asīmo. Nadiyā vā bhikkhave samudde vā jātassare vā yaṃ majjhimassa purisassa samantā udukukkhepa, ayaṃ tattha samānasaṃ vāsā ekuposathāti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū sīmāya sīmaṃ sambhindanti, bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Yesaṃ bhikkhave sīmā paṭhamaṃ sammatā, tesaṃ taṃ kammaṃ dhammikaṃ akuppaṇḍānārahaṃ. Yesaṃ bhikkhave sīmā pacchā sammatā, tesaṃ taṃ kammaṃ adhammikaṃ kuppaṃ aṭṭhānārahaṃ. Na bhikkhave sīmāya sīmā sambhinditabbā, yo sambhindeyya āpatti dukkhaṭassāti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū sīmāya sīmaṃ ajjuttaranti, bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Yesaṃ bhikkhave sīmā paṭhamaṃ sammatā, tesaṃ taṃ kammaṃ dhammikaṃ akuppaṇḍānārahaṃ. Yesaṃ bhikkhave sīmā pacchā sammatā, tesaṃ taṃ kammaṃ adhammikaṃ kuppaṃ aṭṭhānārahaṃ. Na bhikkhave sīmāya sīmā ajjuttarittabbā, yo ajjuttareyya āpatti dukkhaṭassa. Anujānāmi bhikkhave sīmaṃ sammannantena sīmantarikaṃ ṭhapetvā sīmaṃ sammannituṃti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kati nu kho uposathāti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Dveme bhikkhave uposathā cātuddasiko ca paṇṇarasiko ca. Ime kho bhikkhave dve uposathāti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kati nu kho uposathakammānīti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Cattārimāni bhikkhave uposathakammāni. Adhammena vaggaṃ uposathakammaṃ, adhammena samaggaṃ uposathakammaṃ, dhammena vaggaṃ uposathakammaṃ, dhammena samaggaṃ uposathakammanti. Tatra bhikkhave yamidaṃ adhammena vaggaṃ uposathakammaṃ, na bhikkhave evarūpaṃ uposathakammaṃ kātabbaṃ, na ca mayā evarūpaṃ uposathakammaṃ anuññātaṃ. Tatra bhikkhave yamidaṃ adhammena samaggaṃ uposathakammaṃ, na bhikkhave evarūpaṃ uposathakammaṃ kātabbaṃ, na ca mayā evarūpaṃ uposathakammaṃ anuññātaṃ. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammena vaggaṃ uposathakammaṃ. Na bhikkhave evarūpaṃ uposathakammaṃ kātabbaṃ. Na ca mayā evarūpaṃ uposathakammaṃ anuññātaṃ. Tatra bhikkhave yamidaṃ dhammena samaggaṃ uposathakammaṃ, evarūpaṃ bhikkhave uposathakammaṃ kātabbaṃ. Evarūpañca mayā uposathakammaṃ anuññātaṃ. Tasmātiha bhikkhave evarūpaṃ uposathakammaṃ karissāma, yadidaṃ dhammena samagganti. Evaṃ hi vo bhikkhave sikkhitabbanti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kati nu kho pātimokkhuddesāti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Pañcime bhikkhave pātimokkhuddesā nidānaṃ uddisitvā avasesaṃ sutena sāvetabbaṃ. Ayaṃ paṭhamo pātimokkkhuddeso. Nidānaṃ uddisitvā cattāri pārājikāni uddisitvā avasesaṃ sutena sāvetabbaṃ. Ayaṃ dutiyo pātimokkkhuddeso. Nidānaṃ uddisitvā cattāri pārājikāni uddisitvā 13 saṅghādisese uddisitvā avasesaṃ sutena sāvetabbaṃ. Ayaṃ tatiyo pātimokkkhuddeso. Nidānaṃ uddisitvā cattāri pārājikāni uddisitvā 13 saṅghādisese uddisitvā dve aniyate uddisitvā avasesaṃ sutena sāvetabbaṃ. Ayaṃ catuttho pātimokkkhuddeso. Vitthāreneva pañcamo. Ime kho bhikkhave pañca pātimokkhuddesāti. Tena kho pana samayena bhikkhu bhagavatā saṅkittena pātimokkkhuddeso anuññātoti. Sabbakālaṃ saṅkittena pātimokkhaṃ uddisanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave saṅkittena pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ, yo uddiseyya āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena kosalesu janapadesu aññatarasmiṃ āvāse tadahuposathe savarabhayaṃ ahosi. Bhikkhū nāsakkhiṃsu vitthārena pātimokkhaṃ uddisituṃ. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave satiyantarāye saṅkittena pātimokkhaṃ uddisitunti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū asatīpi antarāye saṅkittena pātimokkhaṃ uddisanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave asatiyantarāye saṅkittena pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ, yo uddiseyya āpatti dukkatassa. Anujānāmi bhikkhave satiyantarāye saṅkittena pātimokkhaṃ uddisituṃ. Tatrime antarāyā rājāntarāyo corantarāyo aggantarāyo udakantarāyo manussantarāyo amanussantarāyo vālantarāyo siriṃsapantarāyo jīvitantarāyo brahmacariyantarāyo. Anujānāmi bhikkhave evarūpesu antarāyesu saṅkittena pātimokkhaṃ uddisituṃ, asatiyantarāye vitthārenāti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū saṅghamajjhe anajjhiṭṭā dhammaṃ bhāsanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave saṅghamajjhe anajjhiṭṭhena dhammo bhāsitabbo, yo bhāseyya āpatti dukkatassa. Anujānāmi bhikkhave therena bhikkhunā sāmaṃ vā dhammaṃ bhāsituṃ paraṃ vā ajjesitunti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū saṅghamajjhe asammatāvinayaṃ pucchaṃti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave saṅghamajjhe asammatena vinayo pucchitabbo, yo puccheyya āpattidukkatassa. Anujānāmi bhikkhave saṅghamajjhe sammatena vinayaṃ pucchituṃ. Evañca pana bhikkhave sammannitabbo attanā vā attānaṃ sammannitabbaṃ, parena vā paro sammannitabbo. Kathañca attanā vā attānaṃ sammannitabbaṃ? Byattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ itthaṃnāmaṃ vinayaṃ puccheyyanti, evaṃ attanā vā attānaṃ sammannitabbaṃ. Kathañca parena vā paro sammannitabbo? Byattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yadi saṅghassa pattakallaṃ, itthaṃnāmo itthaṃnāmaṃ vinayaṃ puccheyyāti, evaṃ parena vā paro sammannitabboti. Tena kho pana samayena pesalā bhikkhū saṅghamajjhe sammatāvinayaṃ pucchaṃti. Chhabbaggiyā bhikkhū labhanti āghātaṃ, labhanti appaccayaṃ, vadena thajjenti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave saṅghamajjhe sammatenapi parisaṃ oloketvā puggalaṃ tulayitvā vinayaṃ pucchitunti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū saṅghamajjhe asammatāvinayaṃ vissajjenti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave saṅghamajjhe asammatena vinayo vissajjetabbo, yo vissajjeyya āpattidukkatassa. Anujānāmi bhikkhave saṅghamajjhe sammatena vinayaṃ vissajjetuṃ. Evañca pana bhikkhave sammannitabbo attanā vā attānaṃ sammannitabbaṃ, parena vā paro sammannitabbo. Kathañca attanā vā attānaṃ sammannitabbaṃ? Byattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yadi saṅghassa pattakallaṃ, ahaṃ itthaṃnāmena vinayaṃ puṭṭho vissajjeyyanti, evaṃ attanā vā attānaṃ sammannitabbaṃ. Kathañca parena vā paro sammannitabbо? Byattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, yadi saṅghassa pattakallaṃ, itthaṃnāmo itthaṃnāmena vinayaṃ puṭṭho vissajjeyyāti, evaṃ parena vā paro sammannitabboti. Tena kho pana samayena pesalā bhikkhū saṅghamajjhe sammatāvinayaṃ vissajjenti. Chhabbaggiyā bhikkhū labhanti āghātaṃ, labhanti appaccayaṃ, vadena thajjenti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave saṅghamajjhe sammatenapi parisaṃ oloketvā puggalaṃ tulayitvā vinayaṃ vissajjetunti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū anokāsakataṃ bhikkhuṃ āpattiyā codenti: Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Na bhikkhave anokāsakato bhikkhu āpattiyā codetabbo. Yo codeyya āpattidukkatassa, anujānāmi bhikkhave okāsaṃ kārāpetvā āpattiyā codetuṃ. Karotu me āyasmā okāsaṃ, ahaṃ taṃ vatthukāmoti. Tena kho pana samayena pesalā bhikkhū chabbaggiye bhikkhū okāsaṃ kārāpetvā āpattiyā codenti: Chabbaggiyā bhikkhū labhanti āghātaṃ, labhanti appaccayaṃ, vadena thajjenti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave katepi okāse puggalaṃ tulayitvā āpattiyā codetunti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū puramhākaṃ pesalā bhikkhū okāsaṃ kārāpentīti paṭigaccheva suddhānaṃ bhikkhūnaṃ anāpattikānaṃ avatthusmiṃ akāraṇe okāsaṃ kārāpenti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Na bhikkhave suddhānaṃ bhikkhūnaṃ anāpattikānaṃ avatthuṃsmiṃ akāraṇe okāso kārāpetabbo. Yo kārāpeyya āpattidukkatassa, anujānāmi bhikkhave puggalaṃ tulayitvā okāsaṃ kārāpetunti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū saṅghamajjhe adhammakammaṃ karonti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Na bhikkhave adhammakammaṃ kātabbaṃ, yo kareyya āpattidukkatassāti. Karonti yeva adhammakammaṃ, bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave adhammakamme karyamāne paṭikkositunti. Tena kho pana samayena pesalā bhikkhū chabbaggiyehi bhikkhūhi adhammakamme karyamāne paṭikkosanti. Chabbaggiyā bhikkhū labhanti āghātaṃ, labhanti appaccayaṃ, vadena thajjenti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave diṭṭhimpi āvīkātunti. Tesaṃ yeva santike diṭṭhiṃ āvīkaronti. Chhabbaggiyā bhikkhū labhanti āghātaṃ, labhanti appaccayaṃ, vadena thajjenti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave catūhi pañcahi paṭikkosituṃ, dvīhi tīhi diṭṭhiṃ āvīkātuṃ, ekena adhiṭṭhātuṃ, na metaṃ khamatīti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū saṅghamajjhe pātimokkhaṃ uddisamānā sañcicca na sāventi. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Na bhikkhave pātimokkhuddesakena sañcicca na sāvetabbaṃ, yo na sāveyya āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena āyasmā Udāyi saṅghassa pātimokkhuddesako hoti kākassarako. Atha kho āyasmato Udāyissa etadahosi: Bhagavatā paññatthaṃ pātimokkhuddesakena sāvetabbanti. Ahañcamhi kākassarako, kataṃ nu kho mayā paṭipajjitabbanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave pātimokkhuddesakena vāyamituṃ. Kataṃ sāveyyanti, vāyamantassa anāpattīti. Tena kho pana samayena Devadatto Sagahaṭṭhāya parisāya pātimokkhaṃ uddisati. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Na bhikkhave sagahaṭṭhāya parisāya pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ. Yo uddiseyya āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena Chabbagiyā bhikkhū saṅghamajjhe anajjiṭṭhā pātimokkhaṃ uddisanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Na bhikkhave saṅghamajjhe anajjiṭṭhena pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ. Yo uddiseyya āpattidukkatassa. Anujānāmi bhikkhave therādhikaṃ pātimokkhanti. Aññatitthiyā bāṇavāraṃ niṭṭhitaṃ. Atha kho bhagavā Rājagahe yathābhirattaṃ viharitvā yena codanā vatthu tena cārikaṃ pakkāmi. Anupubbena cārikaṃ caramāno yena codanā vatthu tadavasari. Tatra sudaṃ bhagavā codanāvatthusmiṃ viharati. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse sambahulā bhikkhū viharanti. Tattha thero bhikkhubālo hoti avyatto. So na jānāti uposathaṃ vā uposathakammaṃ vā pātimokkhaṃ vā pātimokkhoddesaṃ vā. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā paññattaṃ therādhikaṃ pātimokkhanti. Ayañca amhākaṃ thero bālo avyatto, na jānāti uposathaṃ vā uposathakammaṃ vā pātimokkhaṃ vā pātimokkhoddesaṃ vā. Kathaṃ nu kho amhe paṭipajjitabbanti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave, yo tattha bhikkhu vyatto paṭibalo, tassādheyyaṃ pātimokkhanti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadhuposathe sambahulā bhikkhū viharanti bālā avyattā. Te na jānanti uposathaṃ vā uposathakammaṃ vā pātimokkhaṃ vā pātimokkhoddesaṃ vā. Te theraṃ ajjhesiṃsu: Uddisatu bhante thero pātimokkhanti. So evamāha: Na me āvuso vattatīti. Dutiyaṃ theraṃ ajjhesiṃsu: Uddisatu bhante thero pātimokkhanti. Sopi evamāha: Na me āvuso vattatīti. Tatiyaṃ theraṃ ajjhesiṃsu: Uddisatu bhante thero pātimokkhanti. Sopi evamāha: Na me āvuso vattatīti. Eteneva upāyena yāva saṅghanavakaṃ ajjhesiṃsu: Uddisatu āyasmā pātimokkhanti. Sopi evamāha: Na me bhante vattatīti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadhuposathe sambahulā bhikkhū viharanti bālā avyattā. Te na jānanti uposathaṃ vā uposathakammaṃ vā pātimokkhaṃ vā pātimokkhoddesaṃ vā. Te theraṃ ajjhesanti: Uddisatu bhante thero pātimokkhanti. So evaṃ vadeti: Na me āvuso vattatīti. Dutiyampi theraṃ ajjhesanti: Uddisatu bhante thero pātimokkhanti. Sopi evaṃ vadeti: Na me āvuso vattatīti. Tatiyampi theraṃ ajjhesanti: Uddisatu bhante thero pātimokkhanti. Sopi evaṃ vadeti: Na me āvuso vattatīti. Eteneva upāyena yāva saṅghanavakaṃ ajjhesanti: Uddisatu āyasmā pātimokkhanti. Sopi evaṃ vadeti: Na me bhante vattatīti. Tehi bhikkhave bhikkhūhi eko bhikkhu sāmantā āvāsā sajjukaṃ pāhetabbo. Gacchāvuso, saṅkhittena vā vitthārena vā pātimokkhaṃ pariyāpuṇitvā āgacchāti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kena nu kho pāhetabboti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave therena bhikkhunā bhikkhūnaṃ āṇāpetunti. Therena āṇattā navā bhikkhū na gacchanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave therena āṇattena agilānena na gantabbaṃ. Yo na gaccheyya, āpattidukkatassāti. Atha kho bhagavā codanavatthusmiṃ yathābhirattaṃ viharitvā punadeva rājagahaṃ pacchāgañchi. Tena kho pana samayena manussā bhikkhū piṇḍāya carante pucchante: Katamī bhante pakkhassāti? Bhikkhūvevamāhaṃsu: Na kho mayaṃ āvuso jānāmāti. Manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Pakkhagaṇanamattampi me samaṇā sakyaputtiyā na jānanti. Kiṃ pani me aññaṃ kiñci kalyāṇaṃ jānissantīti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave pakkhagaṇanaṃ uggahetunti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kena nu kho pakkhagaṇanā uggahetabbāti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave sabbeheva pakkhagaṇanaṃ uggahetunti. Tena kho pana samayena manussā bhikkhū piṇḍāya carante pucchante: Kīvatikā bhante bhikkhūti? Bhikkhūvevamāhaṃsu: Na kho mayaṃ āvuso jānāmāti. Manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Aññamaññampi me samaṇā sakyaputtiyā na jānanti. Kiṃ pani me aññaṃ kiñci kalyāṇaṃ jānissantīti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave bhikkhū gaṇetunti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kadā nu kho bhikkhū gaṇetabbāti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave tadahuposathenā maggena vā gaṇetuṃ salākaṃ vā gāhetunti. Tena kho pana samayena bhikkhū ajānantā ajjuposathoti dūraṃ gāmaṃ piṇḍāya caranti. Te uddissamānepi pātimokkhe āgacchanti, uddiṭṭhamattepi āgacchanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave ārocetuṃ ajjuposathoti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kena nu kho ārocetabboti? Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave therena bhikkhunā kālavato ārocetunti. Tena kho pana samayena aññataro thero kālavato nassarati. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave bhattakālepi ārocetunti. Bhattakālepi nassarati. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave yaṃ kālaṃ sarati, taṃ kālaṃ ārocetunti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse uposathagāraṃ ukkalāpaṃ hoti. Āgantukā bhikkhū ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ nāma bhikkhū uposathagāraṃ na sammajjissantīti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave uposathagāraṃ sammajjitunti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kena nu kho uposathagāraṃ sammajjitabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave therena bhikkhunā navaṃ bhikkhuṃ ānāpetunti. Therena ānattā navā bhikkhū na sammajjanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Na bhikkhave therena ānattena agilānena na sammajjitabbaṃ. Yo na sammajjeyya āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena uposathagāre āsanaṃ apaññattaṃ hoti. Bhikkhū chamāya nisīdanti. Gattānipi cīvarānipi paṃsukitāni honti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave uposathagāre āsanaṃ paññāpetunti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kena nu kho uposathagāre āsanaṃ paññāpetabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave therena bhikkhunā navaṃ bhikkhuṃ ānāpetunti. Therena ānattā navā bhikkhū na paññāpenti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Na bhikkhave therena ānattena agilānena na paññāpetabbaṃ. Yo na paññāpeyya āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena uposathagāre padīpo na hoti. Bhikkhū andhakāre kāyampi cīvarampi akkamanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave uposathagāre padīpaṃ kātunti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kena nu kho uposathagāre padīpo kātabboti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave therena bhikkhunā navaṃ bhikkhuṃ ānāpetunti. Therena ānattā navā bhikkhū nappadīpenti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Na bhikkhave therena ānattena agilānena nappadīpetabbo. Yo nappadīpeyya āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse āvāsikā bhikkhū neva pānīyaṃ upaṭṭhāpenti, na paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpenti. Āgantukā bhikkhū ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ nāma āvāsikā bhikkhū neva pānīyaṃ upaṭṭhāpessanti, na paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpessantīti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpetunti. Atha kho bhikkhūnaṃ etadahosi: Kena nu kho pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpetabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave therena bhikkhunā navaṃ bhikkhuṃ ānāpetunti. Therena ānattā navā bhikkhū na upaṭṭhāpenti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Na bhikkhave therena ānattena agilānena na upaṭṭhāpetabbaṃ. Yo na upaṭṭhāpeyya āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena sambahulā bhikkhū bālā abhyattā disaṅgamikā ācariyupajjhāyena āpucchiṃsu. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave Sambahulā bhikkhū bālā abyatthādisāṅgamikā ācariyūpajjhāyena āpuccanti. Te bhikkhave ācariyūpajjhāyehi pucchitabbā: Kahaṃ gamissatha, kena saddhiṃ gamissatthāti. Te ce bhikkhave bālā abyatthā aññe bāle abyaththe apadiseyyuṃ, na bhikkhave ācariyūpajjhāyehi anujānitabbā. Anujāneyyuñce āpattidukkatassa. Te ca bhikkhave bālā abyatthā ananuññātā ācariyūpajjhāyehi gaccheyyuñceva āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse sambahulā bhikkhū viharanti bālā abyatthā. Te na jānanti uposathaṃ vā uposathakammaṃ vā pātimokkhaṃ vā pātimokkkhuddesaṃ vā. Tattha añño bhikkhu āgacchati bahussuto āgatāgamo dhammadharo vinayadharo mātikādharo paṇḍito vyatto medhāvī lajjikukkuccako sikkhākāmo. Tehi bhikkhave bhikkhūhi so bhikkhu saṅgahetabbo anuggahetabbo upalāpetabbo upaṭṭhāpetabbo chunnena mattikāya dantakaṭṭhena mukhodakena. No ce saṅgaheyyuṃ anuggaheyyuṃ upalāpeyyuṃ upaṭṭhāpeyyuṃ chunnena mattikāya dantakaṭṭhena mukhodakena, āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahuposathe sambahulā bhikkhū viharanti bālā abyatthā. Te na jānanti uposathaṃ vā uposathakammaṃ vā pātimokkhaṃ vā pātimokkkhuddesaṃ vā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi eko bhikkhu sāmantā āvāsā sajjukaṃ pāhetabbo: Gacchāvuso, saṅkhittena vā vitthārena vā pātimokkhaṃ pariyāpuṇitvā āgacchāti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, tehi bhikkhave bhikkhūhi sabbeheva yattha jānanti uposathaṃ vā uposathakammaṃ vā pātimokkhaṃ vā pātimokkkhuddesaṃ vā, so āvāso gantabbo. No ce gaccheyyuṃ, āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse sambahulā bhikkhū vassaṃ vasanti bālā abyatthā. Te na jānanti uposathaṃ vā uposathakammaṃ vā pātimokkhaṃ vā pātimokkkhuddesaṃ vā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi eko bhikkhu sāmantā āvāsā sajjukaṃ pāhetabbo: Gacchāvuso, saṅkhittena vā vitthārena vā pātimokkhaṃ pariyāpuṇitvā āgacchāti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, eko bhikkhu sattāhakālikaṃ pāhetabbo: Gacchāvuso, saṅkhittena vā vitthārena vā pātimokkhaṃ pariyāpuṇitvā āgacchāti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, na bhikkhave tehi bhikkhūhi tasmiṃ āvāse vassaṃ vasitabbaṃ. Vaseyyuñce āpattidukkaṭassāti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Sannipattatha bhikkhave saṅgho uposathaṃ karissatīti. Evaṃ vutte aññataro bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca: Atthi bhante bhikkhu gilāno so anāgatoti. Anujānāmi bhikkhave gilānena bhikkhunā pārisuddhiṃ dātuṃ. Evañca pana bhikkhave dātabbā. Tena gilānena bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Pārisuddhiṃ damhi, pārisuddhiṃ me hara, pārisuddhiṃ me ārocehi-ti. Kāyena viññāpeti, vācāya viññāpeti, kāyena vācāya viññāpeti, dinnā hoti pārisuddhi. Na kāyena viññāpeti, na vācāya viññāpeti, na kāyena vācāya viññāpeti, na dinnā hoti pārisuddhi. Evañcetaṃ labhettha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhettha, so bhikkhave gilāno bhikkhu mañcena vā pīṭhena vā saṅghamajjhe ānetvā uposatho kātabbo. Sace bhikkhave gilānapaṭṭhākānaṃ bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Sace kho mayaṃ gilānaṃ ṭhānācchāvessāma, ābādho vā abhivaḍḍhissati, kālakiriyā vā bhavissatīti. Na bhikkhave gilāno ṭhānācchāvetabbo, saṅghena tattha gantvā uposatho kātabbo. Natveva vaggena saṅghena uposatho kātabbo, kareyya ce āpatti dukkaṭassa. Pārisuddhihārako ce bhikkhave dinnāya pārisuddhiyā tattheva pakkamati, aññassa dātabbā pārisuddhi. Pārisuddhihārako ce bhikkhave dinnāya pārisuddhiyā tattheva vibhamati, kālaṃ karoti, sāmaṇero paṭijānāti, sikkhaṃ paccakkhātako paṭijānāti, antimavatthuṃ ajjhāpannako paṭijānāti, ummattako paṭijānāti, khittacitto paṭijānāti, vedanaṭṭho paṭijānāti, āpattiyā adassane ukkhittako paṭijānāti, āpattiyā appaṭikamme ukkhittako paṭijānāti, pāpikāya diṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhittako paṭijānāti, bhaṇḍako paṭijānāti, theyyasaṃvāsako paṭijānāti, tiṭṭhiyapakkantako paṭijānāti, tiracchānagato paṭijānāti, mātughātako paṭijānāti, pitughātako paṭijānāti, arahantaghātako paṭijānāti, bhikkhunīdūsako paṭijānāti, saṅghabhedako paṭijānāti, lohituppādako paṭijānāti, ubhatobhyañjanako paṭijānāti, aññassa dātabbā pārisuddhi. Pārisuddhihārako ce bhikkhave dinnāya pārisuddhiyā antarāmagge pakkamati, anāhaṭā hoti pārisuddhi. Pārisuddhihārako ce bhikkhave dinnāya pārisuddhiyā antarāmagge vibhamati, kālaṃ karoti, peyyālaṃ ubhatobhyañjanako paṭijānāti, anāhaṭā hoti pārisuddhi. Pārisuddhihārako ce bhikkhave dinnāya pārisuddhiyā saṅghappatto pakkamati, āhaṭā hoti pārisuddhi. Pārisuddhihārako ce bhikkhave dinnāya pārisuddhiyā saṅghappatto vibhamati, kālaṃ karoti, peyyālaṃ ubhatobhyañjanako paṭijānāti, āhaṭā hoti pārisuddhi. Pārisuddhihārako ce bhikkhave dinnāya pārisuddhiyā saṅghappatto sutto na āroceti, pamatto na āroceti, samāpanno na āroceti, āhaṭā hoti pārisuddhi. Pārisuddhihārakassa anāpatti. Pārisuddhihārako ce bhikkhave dinnāya pārisuddhiyā saṅghappatto sañcicca na āroceti, āhaṭā hoti pārisuddhi. Pārisuddhihārakassa āpatti dukkaṭassāti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Sannipatitā bhikkhave saṅgho kammaṃ karissatīti. Evaṃ vutte aññataro bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca: Atthi bhante bhikkhu gilāno so anāgatoti? Anujānāmi bhikkhave gilānena bhikkhunā chandaṃ dātuṃ. Evañca pana bhikkhave dātabbo: tena gilānena bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Chandaṃ damhi, chandaṃ me hara, chandaṃ me ārocehīti. Kāyena viññāpeti, vācāya viññāpeti, kāyena vācāya viññāpeti, tiṇṇo hoti chando. Na kāyena viññāpeti, na vācāya viññāpeti, na kāyena vācāya viññāpeti, na diṇṇo hoti chando. Evañcetaṃ labhetha, icchetaṃ kusalaṃ, no ce labhetha, so bhikkhave gilāno bhikkhu mañcena vā pīṭhena vā saṅghamajjhe ānetvā kammaṃ kātabbaṃ. Sace bhikkhave gilānupaṭṭhākānaṃ bhikkhūnaṃ evaṃ hoti: Sace kho mayaṃ gilānaṃ ṭhānā cāvessāma, ābādho vā abhivaḍḍhissati, kālakiriyā vā bhavissatīti. Na bhikkhave gilāno ṭhānā cāvetabbo, saṅghena tattha gantvā kammaṃ kātabbaṃ. Natveva vaggena saṅghena kammaṃ kātabbaṃ, kareyya ce āpattidukkatassa. Chandahārako ce bhikkhave diṇṇe chande tattheva pakkamati, aññassa dātabbo chando. Chandahārako ce bhikkhave diṇṇe chande tattheva vibhamati, kālaṃ karoti, sāmaṇero paṭijānāti, sikkhaṃ paccakkhātako paṭijānāti, antimavatthuṃ ajjhāpannako paṭijānāti, ummattako paṭijānāti, khittacitto paṭijānāti, vedanaṭṭho paṭijānāti, āpattiyā adassane ukkhittako paṭijānāti, āpattiyā appaṭikamme ukkhittako paṭijānāti, pāpikāyadiṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhittako paṭijānāti, paṇḍako paṭijānāti, theyyasaṃvāsako paṭijānāti, tiṭṭhiyapakkantako paṭijānāti, tiracchānagato paṭijānāti, mātughātako paṭijānāti, pitughātako paṭijānāti, arahantaghātako paṭijānāti, bhikkhunīdūsako paṭijānāti, saṅghabhedako paṭijānāti, lohituppādako paṭijānāti, ubhatobyañjanako paṭijānāti, aññassa dātabbo chando. Chandahārako ce bhikkhave diṇṇe chande antarāmagge pakkamati, anāhaṭo hoti chando. Chandahārako ce bhikkhave diṇṇe chande antarāmagge vibhamati, kālaṃ karoti peyyālaṃ, ubhatobyañjanako paṭijānāti, anāhaṭo hoti chando. Chandahārako ce bhikkhave diṇṇe chande saṅghappatto pakkamati, āhaṭo hoti chando. Chandahārako ce bhikkhave diṇṇe chande saṅghappatto vibhamati, kālaṃ karoti, ubhatobyañjanako paṭijānāti, āhaṭo hoti chando. Chandahārako ce bhikkhave diṇṇe chande saṅghappatto sutto na āroceti, pamatto na āroceti, samāpanno na āroceti, āhaṭo hoti chando, chandahārakassa anāpatti. Chandahārako ce bhikkhave Dinne cande saṅgapatto sañcicca na āroceti, āhaṭo hoti cando. Candahārakassa āpatti dukkaṭassa. Anujānāmi bhikkhave. Tadā uposathe pārisuddhiṃ dentena candampi dātuṃ. Santi saṅghassa karaṇīyanti. Tena kho pana samayena aññataraṃ bhikkhuṃ tadā uposathe ñātakā gaṇhinsu bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhuṃ tadā uposathe ñātakā gaṇhanti. Te ñātakā bhikkhūhi evamassu vacanīyā. Iṅgatuṃ me āyasmanto imaṃ bhikkhuṃ muhuttaṃ muñcatha, yāvāyaṃ bhikkhu uposathaṃ karotīti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, te ñātakā bhikkhūhi evamassu vacanīyā. Iṅgatuṃ me āyasmanto muhuttaṃ ekamantaṃ hotha, yāvāyaṃ bhikkhu pārisuddhiṃ detīti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, te ñātakā bhikkhūhi evamassu vacanīyā. Iṅgatuṃ me āyasmanto imaṃ bhikkhuṃ muhuttaṃ nissīmannētha, yāva saṅgho uposathaṃ karotīti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, nappeva vaggena saṅghena uposatho kātabbo, kareyya ce āpatti dukkaṭassa. Idha pana bhikkhave bhikkhuṃ tadā uposathe rājāno gaṇhanti, peyyālaṃ corā gaṇhanti, duṭṭhā gaṇhanti, bhikkhupaccaṭṭhikā gaṇhanti. Te bhikkhupaccaṭṭhikā bhikkhūhi evamassu vacanīyā. Iṅgatuṃ me āyasmanto imaṃ bhikkhuṃ muhuttaṃ muñcatha, yāvāyaṃ bhikkhu uposathaṃ karotīti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, te bhikkhupaccaṭṭhikā bhikkhūhi evamassu vacanīyā. Iṅgatuṃ me āyasmanto muhuttaṃ ekamantaṃ hotha, yāvāyaṃ bhikkhu pārisuddhiṃ detīti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, te bhikkhupaccaṭṭhikā bhikkhūhi evamassu vacanīyā. Iṅgatuṃ me āyasmanto imaṃ bhikkhuṃ muhuttaṃ nissīmannētha, yāva saṅgho uposathaṃ karotīti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, nappeva vaggena saṅghena uposatho kātabbo, kareyya ce āpatti dukkaṭassāti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi. Sannipatitha bhikkhave atthi saṅghassa karaṇīyanti. Evaṃ vutte aññataro bhikkhu bhagavantaṃ etadavoca. Atthi bhante gaggo nāma bhikkhu ummattako, so anāgatoti. Dveme bhikkhave ummattakā. Atthi bhikkhu ummattako saratipi uposathaṃ, napi sarati, saratipi saṅghakammaṃ, napi sarati. Atthi neva sarati, āgacchatipi uposathaṃ, napi āgacchati, āgacchatipi saṅghakammaṃ, napi āgacchati. Atthi neva āgacchati. Tatra bhikkhave yavāyaṃ ummattako saratipi uposathaṃ napi sarati, saratipi saṅghakammaṃ napi sarati, āgacchatipi uposathaṃ napi āgacchati, āgacchatipi saṅghakammaṃ napi āgacchati. Anujānāmi bhikkhave evarūpassa ummattakassa ummattakasammutiṃ dhātuṃ. Evañca pana bhikkhave dhātabbā. Byattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho. Gaggo bhikkhu mattako saratipi uposathannapi sarati, saratipi saṅghakammannapi sarati, āgacchatipi uposathannapi āgacchati, āgacchatipi saṅghakammannapi āgacchati. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho gaggassa bhikkhuno ummattakassa ummattakasammutiṃ dadeyya. Sareyya vā gaggo bhikkhu uposathanna vā sareyya, sareyya vā saṅghakammanna vā sareyya, āgaccheyya vā uposathanna vā āgaccheyya, āgaccheyya vā saṅghakammanna vā āgaccheyya. Saṅgho saha vā gaggena vinā vā gaggena uposathaṃ kareyya, saṅghakammaṃ kareyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho. Gaggo bhikkhu ummattako saratipi uposathannapi sarati, saratipi saṅghakammannapi sarati, āgacchatipi uposathannapi āgacchati, āgacchatipi saṅghakammannapi āgacchati. Saṅgho gaggassa bhikkhuno ummattakassa ummattakasammutiṃ deti. Sareyya vā gaggo bhikkhu uposathanna vā sareyya, sareyya vā saṅghakammanna vā sareyya, āgaccheyya vā uposathanna vā āgaccheyya, āgaccheyya vā saṅghakammanna vā āgaccheyya. Saṅgho saha vā gaggena vinā vā gaggena uposathaṃ karissati, saṅghakammaṃ karissati. Yassāyasmato khamati gaggassa bhikkhuno ummattakassa ummattakasammutiyā dānaṃ, sareyya vā gaggo bhikkhu uposathanna vā sareyya, sareyya vā saṅghakammanna vā sareyya, āgaccheyya vā uposathanna vā āgaccheyya, āgaccheyya vā saṅghakammanna vā āgaccheyya. Saṅgho saha vā gaggena vinā vā gaggena uposathaṃ karissati, saṅghakammaṃ karissati. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Dinnā saṅghena gaggassa bhikkhuno ummattakassa ummattakasammuti. Sareyya vā gaggo bhikkhu uposathanna vā sareyya, sareyya vā saṅghakammanna vā sareyya, āgaccheyya vā uposathanna vā āgaccheyya, āgaccheyya vā saṅghakammanna vā āgaccheyya. Saṅgho saha vā gaggena vinā vā gaggena uposathaṃ karissati, saṅghakammaṃ karissati. Khamati saṅghassa, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe cattāro bhikkhū viharanti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā paññattaṃ uposatho kātabboti. Mayañcamma cattāro janā kataṃ nu kho amhehi uposatho kātabboti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave catunnaṃ pātimokkhaṃ uddisitunti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe tayo bhikkhū viharanti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā anuññātaṃ catunnaṃ pātimokkhaṃ uddisituṃ. Mayañcamma tayo janā kataṃ nu kho amhehi uposatho kātabboti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave tiṇṇaṃ pārisuddhiuposathaṃ kātuṃ. Evañca pana bhikkhave kātabbo, byattena bhikkhunā paṭibalena te bhikkhū ñāpetabbā. Suṇantu me āyasmantā ajjuposatho paṇṇaraso. Yadāyasmantānaṃ pattakallaṃ, mayaṃ aññamaññaṃ pārisuddhiuposathaṃ kareyyāmāti. Therena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarāsaṅghaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā te bhikkhū evamassu vacanīyā: Parisuddho ahaṃ āvuso parisuddhoti maṃ dhārethe. Parisuddho ahaṃ āvuso parisuddhoti maṃ dhārethe. Parisuddho ahaṃ āvuso parisuddhoti maṃ dhārethāti. Nava kena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā te bhikkhū evamassu vacanīyā: Parisuddho ahaṃ bhante parisuddhoti maṃ dhārethe. Parisuddho ahaṃ bhante parisuddhoti maṃ dhārethe. Parisuddho ahaṃ bhante parisuddhoti maṃ dhārethāti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse taduposathe dve bhikkhū viharanti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā anuññātaṃ catunnaṃ pātimokkhaṃ uddisituṃ tiṇṇannaṃ pārisuddhi-uposathaṃ kātuṃ. Mayañcamha dve janā kataṃ nu kho amhehi uposatho kātabboti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Anujānāmi bhikkhave dvinnaṃ pārisuddhi-uposathaṃ kātuṃ. Evañca pana bhikkhave kātabbo: Therena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā navo bhikkhu evamassa vacanīyo: Parisuddho ahaṃ āvuso parisuddhoti maṃ dhārehi. Parisuddho ahaṃ āvuso parisuddhoti maṃ dhārehi. Parisuddho ahaṃ āvuso parisuddhoti maṃ dhārehīti. Nava kena bhikkhunā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā thero bhikkhu evamassa vacanīyo: Parisuddho ahaṃ bhante parisuddhoti maṃ dhārethe. Parisuddho ahaṃ bhante parisuddhoti maṃ dhārethe. Parisuddho ahaṃ bhante parisuddhoti maṃ dhārethāti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse taduposathe eko bhikkhu viharati. Atha kho tassa bhikkhuno etadahosi: Bhagavatā anuññātaṃ catunnaṃ pātimokkhaṃ uddisituṃ tiṇṇaṃ pārisuddhi-uposathaṃ kātuṃ. Dvinnaṃ pārisuddhi-uposathaṃ kātuṃ. Ahañcamhi ekako kataṃ nu kho mayā uposatho kātabboti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse taduposathe eko bhikkhu viharati. Tena bhikkhave bhikkhunā yattha bhikkhū paṭikkamanti upaṭṭhānasālāya vā maṇḍape vā rukkhamūle vā so deso sammajjitvā pānīyaṃ paribhojanīyaṃ upaṭṭhāpetvā āsanaṃ paññāpetvā padīpaṃ katvā nisīditabbaṃ. Sace aññe bhikkhū āgacchanti, tehi saddhiṃ uposatho kātabbo, no ce āgacchanti, ajja me uposathoti adhiṭṭhātabbo, no ce adhiṭṭhaheyya, āpatti dukkaṭassa. Tatra bhikkhave yattha cattāro bhikkhū viharanti, na ekassa pārisuddhiṃ āharitvā tīhi pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ. Uddiseyyuñce, āpatti dukkaṭassa. Tatra bhikkhave yattha tayo bhikkhū viharanti, na ekassa pārisuddhiṃ āharitvā tīhi pārisuddhi-uposatho kātabbo. Kareyyuñce, āpatti dukkaṭassa. Tatra bhikkhave yattha dve bhikkhū viharanti, na ekassa pārisuddhiṃ āharitvā ekena adhiṭṭhātabbo. Adhiṭṭhaheyya ce, āpatti dukkaṭassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu taduposathe āpattiṃ āpanno hoti. Atha kho tassa bhikkhuno etadahosi: bhagavatā paññattaṃ, na sāpattikena uposatho kātabboti. Ahañcamhi āpattiṃ āpanno, kataṃ nu kho mayā paṭipajjitabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhu taduposathe āpattiṃ āpanno hoti. Tena bhikkhave bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Ahaṃ āvuso itthaṃnāmaṃ āpattiṃ āpanno, taṃ paṭidesemīti. Tena vattabbo: Passasīti? Āma passāmīti. Āyatiṃ saṃvareyyāsīti. Idha pana bhikkhave bhikkhu taduposathe āpattiyā vematiko hoti. Tena bhikkhave bhikkhunā ekaṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā ekaṃsaṃ uttarāsaṅgaṃ karitvā ukkuṭikaṃ nisīditvā añjaliṃ paggahetvā evamassa vacanīyo: Ahaṃ āvuso itthaṃnāmāya āpattiyā vematiko, yadā nibbematiko bhavissāmi, tadā taṃ āpattiṃ paṭikarissāmīti. Vatvā uposatho kātabbo, pātimokkhaṃ sotabbaṃ, natveva tappacchayā uposathassa antarāyo kātabboti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū sabhāgaṃ āpattiṃ desenti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave sabhāgā āpatti desetabbā, yo deseyya āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena chhabbaggiyā bhikkhū sabhāgaṃ āpattiṃ paṭiggaṇhanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Na bhikkhave sabhāgā āpatti paṭiggahetabbā, yo paṭiggaṇheyya āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu pātimokkhe uddissamāne āpattiṃ sarati. Atha kho tassa bhikkhuno etadahosi: Bhagavatā paññattaṃ, na sāpattikena uposatho kātabboti. Ahañcamhi āpattiṃ āpanno, kataṃ nu kho mayā paṭipajjitabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave bhikkhu pātimokkhe uddissamāne āpattiṃ sarati. Tena bhikkhave bhikkhunā sāmanto bhikkhu evamassa vacanīyo: Ahaṃ āvuso itthaṃnāmaṃ āpattiṃ āpanno, ito vuṭṭhahitvā taṃ āpattiṃ paṭikarissāmīti. Vatvā uposatho kātabbo, pātimokkhaṃ sotabbaṃ, natveva tappacchayā uposathassa antarāyo kātabbo. Idha pana bhikkhave bhikkhu pātimokkhe uddissamāne āpattiyā vematiko hoti. Tena bhikkhave bhikkhunā sāmanto bhikkhu evamassa vacanīyo: Ahaṃ āvuso itthaṃnāmāya āpattiyā vematiko, yadā nibbematiko bhavissāmi, tadā taṃ āpattiṃ paṭikarissāmīti. Vatvā uposatho kātabbo, pātimokkhaṃ sotabbaṃ, natveva tappacchayā uposathassa antarāyo kātabboti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse taduposathe sabbo saṅgho sabhāgaṃ āpattiṃ āpanno hoti. Atha kho tesaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Bhagavatā paññattaṃ, na sabhāgā āpatti desetabbā, na sabhāgā āpatti paṭiggahetabbāti. Ayañca sabbo saṅgho sabhāgaṃ āpattiṃ āpanno, kataṃ nu kho amhehi paṭipajjitabbanti bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse. Taduposathe sabbo saṅgho sabhāgaṃ āpattiṃ āpanno hoti. Tehi bhikkhave bhikkhūhi eko bhikkhu sāmantā āvāsā sajjukaṃ pāhetabbo. Gacchāvuso, taṃ āpattiṃ paṭikaritvā āgaccha. Mayaṃ te santike āpattiṃ paṭikarissāmāti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, byattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ sabbo saṅgho sabhāgaṃ āpattiṃ āpanno. Yadā aññaṃ bhikkhuṃ suddhaṃ anāpattikaṃ passissati, tadā tassa santike taṃ āpattiṃ paṭikarissitīti. Vatvā uposatho kātabbo, pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ. Natveva tappacchayā uposathassa antarāyo kātabbo. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse taduposathe sabbo saṅgho sabhāgāya āpattiyā vematiko hoti. Byattena bhikkhunā paṭibalena saṅgho ñāpetabbo. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ sabbo saṅgho sabhāgāya āpattiyā vematiko. Yadā nibbematiko bhavissati, tadā taṃ āpattiṃ paṭikarissitīti. Vatvā uposatho kātabbo, pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ. Natveva nappaccayā uposathassa antarāyo kātabbo. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse vassūpagato saṅgho sabhāgaṃ āpattiṃ āpanno hoti. Tehi bhikkhave bhikkhūhi eko bhikkhu sāmantā āvāsā sajjukaṃ pāhetabbo. Gacchāvuso, taṃ āpattiṃ paṭikaritvā āgaccha. Mayaṃ te santike taṃ āpattiṃ paṭikarissāmāti. Evañcetaṃ labhetha, iccetaṃ kusalaṃ. No ce labhetha, eko bhikkhu sattāhakālikaṃ pāhetabbo. Gacchāvuso, taṃ āpattiṃ paṭikaritvā āgaccha. Mayaṃ te santike taṃ āpattiṃ paṭikarissāmāti. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse sabbo saṅgho sabhāgaṃ āpattiṃ āpanno hoti. So na jānāti tassā āpattiyā nāmaṃ, na gottaṃ. Tatthañño bhikkhu āgacchati bahussuto āgatāgamo dhammadharo vinayadharo mātikādharo paṇḍito vyatto medhāvī lajjī kukkuccako sikkhākāmo. Tamenaṃ aññataro bhikkhu, yena so bhikkhu tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Yo nu kho āvuso evañcevāñca karoti, kinnāma so āpattiṃ āpajjatīti? So evamāha: Yo kho āvuso evañcevāñca karoti, ittannāmaṃ so āpattiṃ āpajjati. Ittannāmaṃ tvaṃ āvuso āpattiṃ āpanno paṭikarohi taṃ āpattinti. So evamāha: Na kho ahaṃ āvuso eko va imaṃ āpattiṃ āpanno, ayaṃ sabbo saṅgho imaṃ āpattiṃ āpannoti. So evamāha: Kiṃ te āvuso karissati paro āpanno vā anāpanno vā? Kiṃ tvaṃ āvuso sakāya āpattiyā vuṭṭhāhāti? Atha kho so bhikkhu tassa bhikkhuno vacanena taṃ āpattiṃ paṭikaritvā, yena te bhikkhū tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā te bhikkhū etadavoca: Yo kirāvuso evañcevāñca karoti, imannāma so āpattiṃ āpajjati. Imannāma tumme āvuso āpattiṃ āpannā paṭikarotha taṃ āpattinti. Atha kho te bhikkhū na icchiṃsu tassa bhikkhuno vacanena taṃ āpattiṃ paṭikātuṃ bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse sabbo saṅgho sabhāgaṃ āpattiṃ āpanno hoti. So na jānāti tassā āpattiyā nāmaṃ na gottaṃ. Tatthañño bhikkhu āgacchati bahussuto āgatāgamo dhammadharo vinayadharo mātikādharo paṇḍito vyatto medhāvī lajjī kukkuccako sikkhākāmo. Tamenaṃ aññataro bhikkhu yena so bhikkhu tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeti: Yo nu kho āvuso evañcevañca karoti, kiṃnāma so āpattiṃ āpajjatīti? So evaṃ vadeti: Yo kho āvuso evañcevañca karoti, imaṃnāma so āpattiṃ āpajjati. Imaṃnāma taṃ āvuso āpattiṃ āpanno paṭikarohi taṃ āpattinti. So evaṃ vadeti: Na kho ahaṃ āvuso ekova imaṃ āpattiṃ āpanno, ayaṃ sabbo saṅgho imaṃ āpattiṃ āpannoti. So evaṃ vadeti: Kiṃ te āvuso karissati, paro āpanno vā anāpanno vā? Iṅgha tvaṃ āvuso sakāya āpattiyā vuṭṭhahāti. So ce bhikkhave bhikkhu tassa bhikkhuno vacanena taṃ āpattiṃ paṭikaritvā yena te bhikkhū tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā te bhikkhū evaṃ vadeti: Yo kirāvuso evañcevañca karoti, imaṃnāma so āpattiṃ āpajjati. Imaṃnāma tumhe āvuso āpattiṃ āpannā paṭikarotha taṃ āpattinti. Te ce bhikkhave bhikkhū tassa bhikkhuno vacanena taṃ āpattiṃ paṭikareyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ. No ce paṭikareyyuṃ, na te bhikkhave bhikkhū tena bhikkhunā akāmā vacanīyāti. Chodanavatthu bāṇavāraṃniṭṭhitaṃ. Tena kho pana samayena aññatarasmiṃ āvāse tadahuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhusannipattitiṃsu cattāro vā atirekā vā. Te na jāniṃsu atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggāsamaggasaññino uposathaṃ akaṃsu, pātimokkhaṃ uddisiṃsu. Tehi uddissamāne pātimokkhe atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchensu bahutarā. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggāsamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ, uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggāsamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ, avasesaṃ sotabbaṃ, uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti, cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ, avasesaṃ sotabbaṃ, uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti, cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatte pātimokkhe atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ, uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti, cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatte pātimokkhe atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ, tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā, uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti, cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatte pātimokkhe atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ, tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā, uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti, cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatte pātimokkhe auṭṭhitāya parisāya atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ, uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti, cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatte pātimokkhe auṭṭhitāya parisāya atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ, tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā, uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadahuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti, cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti aṭṭhaññe āvasikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatte pātimokkhe avuṭṭhitāya parisāya aṭṭhaññe āvasikā bhikkhū āgacchanti thokatarā uddiṭṭhaṃ suddiṭṭhaṃ. Tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadapuposathe sambahulā āvasikā bhikkhū sannipatitanti cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti aṭṭhaññe āvasikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatte pātimokkhe ekacchāya uṭṭhitāya parisāya aṭṭhaññe āvasikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadapuposathe sambahulā āvasikā bhikkhū sannipatitanti cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti aṭṭhaññe āvasikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatte pātimokkhe ekacchāya uṭṭhitāya parisāya aṭṭhaññe āvasikā bhikkhū āgacchanti samasamā uddiṭṭhaṃ suddiṭṭhaṃ. Tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadapuposathe sambahulā āvasikā bhikkhū sannipatitanti cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti aṭṭhaññe āvasikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatte pātimokkhe ekacchāya uṭṭhitāya parisāya aṭṭhaññe āvasikā bhikkhū āgacchanti thokatarā uddiṭṭhaṃ suddiṭṭhaṃ. Tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadapuposathe sambahulā āvasikā bhikkhū sannipatitanti cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti aṭṭhaññe āvasikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatte pātimokkhe sabbāya uṭṭhitāya parisāya aṭṭhaññe āvasikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadapuposathe sambahulā āvasikā bhikkhū sannipatitanti cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti aṭṭhaññe āvasikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatte pātimokkhe sabbāya uṭṭhitāya parisāya aṭṭhaññe āvasikā bhikkhū āgacchanti samasamā uddiṭṭhaṃ suddiṭṭhaṃ. Tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā uddesakānaṃ anāpatti. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadapuposathe sambahulā āvasikā bhikkhū sannipatitanti cattāro vā atireka vā. Te na jānanti aṭṭhaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggasamaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe sabbāya vuṭṭhitāya parisāya aṭṭhaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā uddiṭṭhaṃ suddiṭṭhaṃ. Tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā uddesakānaṃ anāpatti. Anāpattipaṇṇarasakaṃ niṭṭhitaṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadapuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti aṭṭhaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggavaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe aṭṭhaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ uddesakānaṃ āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadapuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti aṭṭhaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggavaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe aṭṭhaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā uddiṭṭhaṃ suddiṭṭhaṃ. Avasesaṃ sotabbaṃ uddesakānaṃ āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadapuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti aṭṭhaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggavaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe aṭṭhaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā uddiṭṭhaṃ suddiṭṭhaṃ. Avasesaṃ sotabbaṃ uddesakānaṃ āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadapuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatitanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti aṭṭhaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te dhammasaññino vinayasaññino vaggavaggasaññino uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe peyyālaṃ avuṭṭhitāya parisāya peyyālaṃ ekacchāya vuṭṭhitāya parisāya peyyālaṃ sabbāya vuṭṭhitāya parisāya aṭṭhaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā peyyālaṃ samasamā peyyālaṃ thokatarā uddiṭṭhaṃ suddiṭṭhaṃ. Tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā uddesakānaṃ āpattidukkatassa. Vaggavaggasaññī paṇṇarasakaṃ niṭṭhitaṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadapuposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti aṭṭhaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappati nu kho amhākaṃ uposatho kātuṃ, na nu kho kappatīti vematikā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe aṭṭhaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ Uddesakānaṃ āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti cattāro vā atirekā vā, te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappati nu kho amhākaṃ uposatho kātuṃ, na nu kho kappatīti. Vematikā uposathaṃ karonti pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā uddiṭṭhaṃ suuddiṭṭhaṃ avasesaṃ sotabbaṃ. Uddesakānaṃ āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti cattāro vā atirekā vā, te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappati nu kho amhākaṃ uposatho kātuṃ, na nu kho kappatīti. Vematikā uposathaṃ karonti pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā uddiṭṭhaṃ suuddiṭṭhaṃ avasesaṃ sotabbaṃ. Uddesakānaṃ āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti cattāro vā atirekā vā, te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappati nu kho amhākaṃ uposatho kātuṃ, na nu kho kappatīti. Vematikā uposathaṃ karonti pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe peyyālaṃ avuṭṭhitāya parisāya, ekacchāya vuṭṭhitāya parisāya, sabbāya vuṭṭhitāya parisāya atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā samasamā thokatarā uddiṭṭhaṃ suuddiṭṭhaṃ. Tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā. Uddesakānaṃ āpattidukkatassa. Vematikapaṇṇarasakaṃ niṭṭhitaṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti cattāro vā atirekā vā, te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappateva amhākaṃ uposatho kātuṃ, nāmhākaṃ na kappatīti. Kukkuccapakatā uposathaṃ karonti pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ. Uddesakānaṃ āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti cattāro vā atirekā vā, te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappateva amhākaṃ uposatho kātuṃ, nāmhākaṃ na kappatīti. Kukkuccapakatā uposathaṃ karonti pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe atthaññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā uddiṭṭhaṃ suuddiṭṭhaṃ avasesaṃ sotabbaṃ. Uddesakānaṃ āpattidukkatassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti cattāro vā atirekā vā, te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappateva amhākaṃ uposatho kātuṃ, nāmhākaṃ na kappatīti. Kukkuccapakatā uposathaṃ karonti pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe ataññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti. Atho katarā? Uddiṭṭhaṃ suddiṭṭhaṃ. Avasesaṃ sotabbaṃ uddesakānaṃ āpattidukkaṭassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te kappateva amhākaṃ uposatho kātuṃ, nāmhākaṃ na kappatīti kukkuccapakatā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe avuṭṭhitāya parisāya, ekaccāya vuṭṭhitāya parisāya, sabbāya vuṭṭhitāya parisāya ataññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā samasamā. Atho katarā? Uddiṭṭhaṃ suddiṭṭhaṃ. Tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā uddesakānaṃ āpattidukkaṭassa. Kukkuccapakatapaṇṇarasakaṃ niṭṭhitaṃ. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, ko tehi atthoti. Bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe ataññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ uddesakānaṃ āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, ko tehi atthoti. Bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe ataññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā. Uddiṭṭhaṃ suddiṭṭhaṃ. Avasesaṃ sotabbaṃ uddesakānaṃ āpattithullacchayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, ko tehi atthoti. Bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddissamāne pātimokkhe ataññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti. Atho katarā? Uddiṭṭhaṃ suddiṭṭhaṃ. Avasesaṃ sotabbaṃ uddesakānaṃ āpattithullacchayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete, ko tehi atthoti. Bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe ataññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ uddesakānaṃ āpattithullacchayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipattanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhāra uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe ataññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā uddesakānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe ataññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā uddesakānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe auṭṭhitāya parisāya ataññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ uddesakānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe auṭṭhitāya parisāya ataññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti samasamā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā uddesakānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe auṭṭhitāya parisāya ataññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti thokatarā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ tesaṃ santike pārisuddhiyā rocetabbā uddesakānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti atthaññe āvāsikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe ekacchāya vuṭṭhitāya parisāya ataññe āvāsikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ uddesakānaṃ āpatti thullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse tadauposathe sambahulā āvāsikā bhikkhū sannipatanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti attaññe āvasikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe ekaccāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvasikā bhikkhū āgacchanti samasamā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ tesaṃ santike pārisuddhiyā ārocetabbā uddesakānaṃ āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse taduposathe sambahulā āvasikā bhikkhū sannipattanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti attaññe āvasikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe ekaccāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvasikā bhikkhū āgacchanti thokatarā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ tesaṃ santike pārisuddhiyā ārocetabbā uddesakānaṃ āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse taduposathe sambahulā āvasikā bhikkhū sannipattanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti attaññe āvasikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe sabbāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvasikā bhikkhū āgacchanti bahutarā. Tehi bhikkhave bhikkhūhi puna pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ uddesakānaṃ āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse taduposathe sambahulā āvasikā bhikkhū sannipattanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti attaññe āvasikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe sabbāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvasikā bhikkhū āgacchanti samasamā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ tesaṃ santike pārisuddhiyā ārocetabbā uddesakānaṃ āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse taduposathe sambahulā āvasikā bhikkhū sannipattanti, cattāro vā atirekā vā. Te jānanti attaññe āvasikā bhikkhū anāgatāti. Te nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti, pātimokkhaṃ uddisanti. Tehi uddiṭṭhamatthe pātimokkhe sabbāya vuṭṭhitāya parisāya athaññe āvasikā bhikkhū āgacchanti thokatarā. Uddiṭṭhaṃsu uddiṭṭhaṃ tesaṃ santike pārisuddhiyā ārocetabbā uddesakānaṃ āpattithullaccayassa. Bhedapurekkhārapaṇṇarasakaṃ niṭṭhitaṃ. Pañcavīsatitikā niṭṭhitā. Idha pana bhikkhave aññatarasmiṃ āvāse taduposathe sambahulā āvasikā bhikkhū sannipattanti, cattāro vā atirekā vā. Te na jānanti aññe āvasikā bhikkhū antosīmaṃ okkamantīti. Peyyālaṃ te na jānanti aññe āvasikā bhikkhū antosīmaṃ okkantāti. Te na passanti aññe āvasike bhikkhū antosīmaṃ okkamante. Te na passanti aññe āvāsike bhikkhū antosīmaṃ okkanti. Te na suṇanti aññe āvāsikā bhikkhū antosīmaṃ okkamantīti. Te na suṇanti aññe āvāsikā bhikkhū antosīmaṃ okkantāti. Āvāsikena āvāsikā 175 tikā nayatu. Āvāsikena āgantukā, āgantukena āvāsikā, āgantukena āgantukā peyyālamukhena sattatika-satāni honti. Idha pana bhikkhave āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ cātuddaso hoti, āgantukānaṃ 15. Sace āvāsikā bahutarā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ anuvattitabbaṃ. Sace samasamā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ anuvattitabbaṃ. Sace āgantukā bahutarā honti, āvāsikehi āgantukānaṃ anuvattitabbaṃ. Idha pana bhikkhave āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ 15 hoti, āgantukānaṃ 14. Sace āvāsikā bahutarā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ anuvattitabbaṃ. Sace samasamā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ anuvattitabbaṃ. Sace āgantukā bahutarā honti, āvāsikehi āgantukānaṃ anuvattitabbaṃ. Idha pana bhikkhave āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ pāṭipado hoti, āgantukānaṃ 15. Sace āvāsikā bahutarā honti, āvāsikehi āgantukānaṃ na akāmā dātabbā sāmaggī. Āgantukehi nissīmaṃ gantvā uposatho kātabbo. Sace samasamā honti, āvāsikehi āgantukānaṃ na akāmā dātabbā sāmaggī. Āgantukehi nissīmaṃ gantvā uposatho kātabbo. Sace āgantukā bahutarā honti, āvāsikehi āgantukānaṃ sāmaggī vā dātabbā, nissīmaṃ vā gantabbaṃ. Idha pana bhikkhave āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ 15 hoti, āgantukānaṃ pāṭipado. Sace āvāsikā bahutarā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ sāmaggī vā dātabbā, nissīmaṃ vā gantabbaṃ. Sace samasamā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ sāmaggī vā dātabbā, nissīmaṃ vā gantabbaṃ. Sace āgantukā bahutarā honti, āgantukehi āvāsikānaṃ na akāmā dātabbā sāmaggī. Āvāsikehi nissīmaṃ gantvā uposatho kātabbo. Idha pana bhikkhave āgantukā bhikkhū passanti āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ āvāsikākāraṃ, āvāsikaliṅgaṃ, āvāsikanimittaṃ, āvāsikuddesaṃ, suppaññattaṃ mañcapīṭaṃ bhisimbibhohanaṃ pānīyaṃ paribhojanīyaṃ, supaṭṭhitaṃ pariveṇaṃ susamaṭṭhaṃ passitva vematikā honti, atthi nu kho āvāsikā bhikkhū natthi nu khoti. Te vematikā na vicinanti, avicinitvā uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti, vicinitvā na passanti, apassitvā uposathaṃ karonti anāpatti. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā ekato uposathaṃ karonti anāpatti. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā pāṭekkaṃ uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti, vicinitvā passanti, passitvā nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave āgantukā bhikkhū suṇanti āvāsikānaṃ bhikkhūnaṃ āvāsikākāraṃ, āvāsikaliṅgaṃ, āvāsikanimittaṃ, āvāsikuddesaṃ, Caṅkamantānaṃ padasaddaṃ sajjhāyassaddaṃ ukkāsitasaddaṃ khipitassaddaṃ sutvā vematikā honti. Atthi nu kho āvāsikā bhikkhū natthi nu khoti. Te vematikā na vicinanti. Avicinitvā uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti. Vicinitvā na passanti. Apasसिtvā uposathaṃ karonti anāpatti. Te vematikā vicinanti. Vicinitvā passanti. Passिtvā ekato uposathaṃ karonti anāpatti. Te vematikā vicinanti. Vicinitvā passanti. Passिtvā pāṭekkaṃ uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti. Vicinitvā passanti. Passिtvā nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave āvāsikā bhikkhū passanti āgantukānaṃ bhikkhūnaṃ āgantukākāraṃ āgantukaliṅgaṃ āgantukanimittam āgantukuddesaṃ aññātakaṃ pattaṃ aññātakaṃ cīvaraṃ aññātakaṃ nisīdanaṃ pādānandotthaṃ udakanissekaṃ. Passिtvā vematikā honti. Atthi nu kho āgantukā bhikkhū natthi nu khoti. Te vematikā na vicinanti. Avicinitvā uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti. Vicinitvā na passanti. Apassitvā uposathaṃ karonti anāpatti. Te vematikā vicinanti. Vicinitvā passanti. Passitvā ekato uposathaṃ karonti anāpatti. Te vematikā vicinanti. Vicinitvā passanti. Passitvā pāṭekkaṃ uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti. Vicinitvā passanti. Passitvā nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave āvāsikā bhikkhū suṇanti āgantukānaṃ bhikkhūnaṃ āgantukākāraṃ āgantukaliṅgaṃ āgantukanimittam āgantukuddesaṃ āgacchantānaṃ padasaddaṃ upāhanapappoṭṭhanasaddaṃ ukkāsitasaddaṃ khipitasaddaṃ sutvā vematikā honti. Atthi nu kho āgantukā bhikkhū natthi nu khoti. Te vematikā na vicinanti. Avicinitvā uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti. Vicinitvā na passanti. Apassitvā uposathaṃ karonti anāpatti. Te vematikā vicinanti. Vicinitvā passanti. Passitvā ekato uposathaṃ karonti anāpatti. Te vematikā vicinanti. Vicinitvā passanti. Passitvā pāṭekkaṃ uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te vematikā vicinanti. Vicinitvā passanti. Passitvā nassantete vinassantete. Kho tehi atthoti bhedapurekkhārā uposathaṃ karonti āpattithullaccayassa. Idha pana bhikkhave āgantukā bhikkhū passanti āvāsike bhikkhū nānāsaṃvāsake. Te samānasaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhanti. Samānasaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhitvā na pucchaṃti. Apucchitvā ekato uposathaṃ karonti anāpatti. Te pucchaṃti. Pucchitvā nābhivitaranti. Anabhivitaritvā ekato uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te pucchaṃti. Pucchitvā nābhivitaranti. Anabhivitaritvā pāṭekkaṃ uposathaṃ karonti anāpatti. Idha pana bhikkhave āgantukā bhikkhū passanti āvāsike bhikkhū samānasaṃvāsake. Te nānāsaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhanti. Nānāsaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhitvā na pucchaṃti. Apucchitvā ekato uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te pucchaṃti. Pucchitvā abhivitaranti. Abhivitaritvā pāṭikaṃ uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te pucchaṃti. Pucchitvā abhivitaranti. Abhivitaritvā ekato uposathaṃ karonti anāpatti. Idha pana bhikkhave āvāsikā bhikkhū passanti āgantuke bhikkhū nānāsaṃvāsake. Te samānasaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhanti. Samānasaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhitvā na pucchaṃti. Apucchitvā ekato uposathaṃ karonti anāpatti. Te pucchaṃti. Pucchitvā anabhivitaranti. Anabhivitaritvā ekato uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te pucchaṃti. Pucchitvā anabhivitaranti. Anabhivitaritvā pāṭikaṃ uposathaṃ karonti anāpatti. Idha pana bhikkhave āvāsikā bhikkhū passanti āgantuke bhikkhū samānasaṃvāsake. Te nānāsaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhanti. Nānāsaṃvāsakadiṭṭhiṃ paṭilabhitvā na pucchaṃti. Apucchitvā ekato uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te pucchaṃti. Pucchitvā abhivitaranti. Abhivitaritvā pāṭikaṃ uposathaṃ karonti āpattidukkatassa. Te pucchaṃti. Pucchitvā abhivitaranti. Abhivitaritvā ekato uposathaṃ karonti anāpatti. Na bhikkhave tadauposathe sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadauposathe sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko anāvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadauposathe sabhikkhukā āvāsā abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadauposathe sabhikkhukā anāvāsā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadauposathe sabhikkhukā anāvāsā abhikkhuko anāvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadauposathe sabhikkhukā anāvāsā abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadauposathe sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā abhikkhuko āvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadauposathe sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā abhikkhuko anāvāso gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadauposathe sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā abhikkhuko āvāso vā anāvāso vā gantabbo aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadauposathe sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko āvāso gantabbo yatthasu bhikkhū nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā. Na bhikkhave tadauposathe sabhikkhukā āvāsā sabhikkhuko anāvāso gantabbo Yatthasso bhikkhu nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā, na bhikkhave tadahuposathe sabhikkhukā āvāsā sabhikkhukā āvāso vā anāvāso vā gantabbo. Yatthasso bhikkhu nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā, na bhikkhave tadahuposathe sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhukā āvāso gantabbo. Yatthasso bhikkhu nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā, na bhikkhave tadahuposathe sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhukā anāvāso gantabbo. Yatthasso bhikkhu nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā, na bhikkhave tadahuposathe sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhukā āvāso vā anāvāso vā gantabbo. Yatthasso bhikkhu nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā, na bhikkhave tadahuposathe sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhukā āvāso gantabbo. Yatthasso bhikkhu nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā, na bhikkhave tadahuposathe sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhukā anāvāso gantabbo. Yatthasso bhikkhu nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā, na bhikkhave tadahuposathe sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhukā āvāso vā anāvāso vā gantabbo. Yatthasso bhikkhu nānāsaṃvāsakā aññatra saṅghena aññatra antarāyā gantabbo bhikkhave tadahuposathe sabhikkhukā āvāsā sabhikkhukā āvāso. Yatthasso bhikkhu samānasaṃvāsakā yaṃ jaññā sakkhomi ajjeva gantunti, gantabbo bhikkhave tadahuposathe sabhikkhukā āvāsā sabhikkhukā anāvāso sabhikkhukā āvāso vā anāvāso vā. Yatthasso bhikkhu samānasaṃvāsakā yaṃ jaññā sakkhomi ajjeva gantunti, gantabbo bhikkhave tadahuposathe sabhikkhukā anāvāsā sabhikkhukā āvāso sabhikkhukā anāvāso sabhikkhukā āvāso vā anāvāso vā. Yatthasso bhikkhu samānasaṃvāsakā yaṃ jaññā sakkhomi ajjeva gantunti, gantabbo bhikkhave tadahuposathe sabhikkhukā āvāsā vā anāvāsā vā sabhikkhukā āvāso sabhikkhukā anāvāso sabhikkhukā āvāso vā anāvāso vā. Yatthasso bhikkhu samānasaṃvāsakā yaṃ jaññā sakkhomi ajjeva gantunti, na bhikkhave bhikkhuniyā nisinnaparisāya pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ. Yo uddiseyya āpatti dukkatassa, na sikkhamānāya, na sāmaṇerassa, na sāmaṇeriyā, na sikkhampaccakkhātakassa, na antimavatthuṃ ajjhāpannakassa nisinnaparisāya pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ. Yo uddiseyya āpatti dukkatassa, na āpattiyā adassane ukkhittakassa nisinnaparisāya pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ. Yo uddiseyya yathādhammo kāretabbo. Na āpattiyā appaṭikamme ukkhittakassa nisinnaparissāya, na pāpikāya-diṭṭhiyā appaṭinissagge ukkhittakassa nisinnaparissāya. Pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ, yo uddiseyya, yathādhammo kāretabbo. Na paṇḍakassa nisinnaparissāya pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ, yo uddiseyya, āpattidukkatassa. Na theyyasaṃvāsakassa, na tiṭṭhiyapakkantakassa, na tiracchānagatassa, na mātughātakassa, na pitughātakassa, na arahantaghātakassa, na bhikkhunīdūsakassa, na saṅghabhedakassa, na lohituppādakassa, na ubhatobyañjanakassa nisinnaparissāya pātimokkhaṃ uddisitabbaṃ, yo uddiseyya, āpattidukkatassa. Na bhikkhave pārivāsikapārisuddhidānena uposatho kātabbo aññatra avuṭṭhitāya parissāya. Na ca bhikkhave anuposathe uposatho kātabbo aññatra saṅghasāmaggiyāti. Uposathakkhandho dutiyo. Tatiyakabāṇavāraṃ. Imamhi khandhake vatthu 86. Tassa uddānaṃ. Tiṭṭhiyā bimbisāro ca sannipatitā tuntunhikā, dhammaṃ raho pātimokkhaṃ devasikaṃ tadā sakiṃ. Yathā parisā sāmaggaṃ sāmaggimaddhakucchi ca, sīmā mahatī nadiyā aṇu dve khuddakāni ca. Navā rājagahe ceva sīmā avippavāsanā, sammanne paṭhamaṃ sīmaṃ pacchā sīmaṃ samūhane. Asammatā gāmasīmā nadiyā samudde sare, udakukkhepo sambhindanti tathevajjottaraṇanti ca. Katikammāni uddeso savarā asatīpi ca, dhammaṃ vinayaṃ thajjenti puna vinayathajjanā. Codanā kate okāse adhammapaṭikkosanā, catupañcaparā āvī sañcicca cepi vāyame. Sagahaṭṭhā anajjiṭṭhā codanamhi na jānati, sambahulā na jānanti sajjukaṃ ca gacchare. Katamī kīvatikā dūre ārocetuñca nassarī, ukklāpaṃ āsanaṃ dīpo disā añño bahussuto. Sajjukaṃ vassuposatho suddhikammañca ñātakā, gaggo catuttayodveko āpattisabhāgāsarī. Sabbo saṅgho vematiko na jānanti bahussuto, bahū samasamā thokā parisā avuṭṭhitāya ca. Ekaccāvuṭṭhitā sabbā jānanti ca vematikā, kappate vātikukkuccā jānaṃ passaṃ suṇanti ca. Āvāsikena āgantu cātupaṇṇaraso puna, pāṭipado paṇṇaraso liṅgasaṃvāsakā ubho. Pārivāsānuposatho aññatra saṅghasāmaggiyā, ete vibhattā uddānā vatthuvibhūtakāranāti.